usar de alfombra. Tú eres ni la sombra de lo grande que te nombra. Yo trabajo en la penumbra con estructuras redondas y tú trabajas de puta cobrando 30 por ronda. No traes un round, traes una bomba. No traes un round, traes una broma. No caos, quedas en coma. La escena está llena de buitres, se los dejo pa' que coman. Su grupo es la doble E, con el E y el estorbo. Esta batalla la acepté más que por competi y por morbo. Oigo que van a Badesco más arriba de los hombros. Eres lo mismo que el Amber, pero más feo y menos gordo. Pónganme un rival ya de veras, esta mierda no es un reto. Yo trabajo escribiendo discos y repartiendo panfletos. Ya sabemos que las noches lloré en el baño en secreto, porque de la escena rap ninguno le tiene respeto. Hoy vas a cenar asfalto, yo voy a cenar humano, hermano. Tu público no reacciona hasta que tú no les dices ¡quiero que muevan las manos! Eso es ser animador, no un MC competitivo. Conviértete en conductor de un programa televisivo. Tú conectas con la gente por tu show interactivo y yo conecto con la gente porque sienten lo que escribo. Aperitivo, ganarás tu tercer round en mi sistema digestivo. Te ha patrocinado Real Graf y ni el Real ni grafiteas. Le quitas credibilidad a la puta marca que sea. La última vez que el Correal trabajaba de secretaria y la última vez que pintó fue un baño de su secundaria. Hurra para mover el cuello, da más flojera que ganas. No se me hace entretenido ni fumando marihuana. La manera en que yo rimo es la manera en que tú mamas. Te pusiste Iván de apodo porque naciste lesbiana. Lanzo rayos como Raiden, One Direction y Iron Maiden. Un French Poodle y un Bull Terrier. Este tiro no está parejo, es el Canelo y yo Mayweather. Pusieron a batallar a un MC contra su hater. Yo soy el de... Yo soy el depredador, te falta para Schwarzenegger. ¿Te crees nigger? Yo vengo a jalar el trigger. Pues lo único negro aquí son mis modales de Darth Vader. Yo era de los desconocidos en la edición pasada y no me pesa que aunque yo sabía quién era, me llamaron la sorpresa. Prefiero eso a ser de esos que hubo en esa edición y esta, que todos hablan de ellos y suben a dar vergüenzas. Me siento fuera de la escena, pues más que grandes cualidades veo vanidades inmensas. Como tú, que hablas pero no piensas, mejor quédate callado. Tu presencia en el hip hop parece suficiente ofensa. Te tocó contra un muro y te estampaste de frente. En vez de tirarte un round, te hubieras tirado de un puente. Retirarte del rap sería una movida inteligente. En serio, raperos promedios en el país ya hay suficientes. Vas a adelgazar 21 gramos, mano, mínimo agradece. Estos de línea 16 me están entrenando de a rock y madreando estas fucking reses. Duras de moda una semana cada que pasan 6 meses. Hoy no ganas por tus trabajos orales con los jueces. Hoy ni hay jueces, eres solo la carnada en el cardumen de estos peces. Voy a viciar con frases el aire hasta que se espese. Son 3 rounds, pues esta noche te voy a follar 3 veces. Monaguillo, esto es intento de suicidio. Si logras sobrevivirlo, sugiero que te confieses. Vato, no me das pelea. Si en el reproductor no traes a Biggie, traes a Iggy Azalea. Me lo imagino en su casa orgulloso de sus ideas. Hoy se le ve el orgulloso, las ideas no hay quien las vea. Chavo, soy el profesor, tú no trajiste la tarea. Soy un perro de pelea, tú una perra sin correa. ¿Cómo escalar este monte si a duras penas gateas? Me recuerdas a un ahogado y el modo en que patalea. Oye, rapero Pose, es día de salir del closet. Ya sé que llevas mintiendo desde que tenías 14. Vine a demostrarte que eres mierda desde entonces. Freestylero enamorado de las medallas de bronce. ¡Hay ruido, no hay ruido, chinga! ¡Yeah, yeah, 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 yeah! ¡Pura pinche mano negra, papá! Líneas muertas en la casa, ya se la saben. ¡Yeah! ¿Me escucho bien, sí o no? ¿Sí me escucho bien? Ok, dice, no me importa si tú dudas de tu fe, maldito Amish. Aún así le robaría todos sus quesos a este pinche menonita para prepararme un sándwich. Y me burlaría de su intelecto como un joven talento en la Universidad de Cambridge. Porque el prof no es un profesor,
pues no sabe profanar ni su propia profesión. Yo soy más prof. Claro que sí, yo soy más prof, pues soy un profesionista profundo profanador. Oye, prof, con ese cuerpo de miserable, ese porte de pinche bruja y esa pésima actitud, me haces creer que a don Ramón se le salió lo cabrón, se cogió a doña Cleotilde y el producto fuiste tú. ¡Ey! Porque ser un rapper hardcore no es rapear con esta voz, ni pintarse los ojitos como pinche maricón, ni decir patas de cabra, fumo mota, bebo alcohol. Es llevar pan a la casa y portarse como un varón, conseguirse un buen empleo si no dejan las ganancias que obtienes del micrófon y no andar de pinchete por ocho como tu amigo el gordito al que el Danger se lo cogió. Esperen, dice, esto va empezando, dice. ¿Ya entendiste qué es ser hardcore? ¿O quieren otra explicación? No es decir que mis rapeos son cuentitos de terror. Es reventarse el lomo por tratar de ser mejor y no acabar el bachilleres a los putos 22. ¡Ah! ¡Ah! ¿Pero qué contradicción es lo que acabo de encontrar? Pues no que tanto pinche libro, bibliotecas por montones y poemas por explorar. Entonces, ¿por qué el güey no estudia en la facultad? Creo que la UNAM está muy gacha, pues el güey merece más. La verdad, vengo de un barrio sin calles pavimentadas, donde narcotraficantes liderean cada esquina, se apoderan de las cuadras. Donde las balaceras ya no son solo en las noches, pues también por las mañanas. Ya si quieres que yo crea tus cuentos del chupacabras, no chingues, como dirías en el freestyle. ¿Cómo ven al rapos mort? Ay, perdón, al pinche prof, disculpen si los confundo, pero es que rapean igual. ¡Ey! La fuerza de sus punch, para mí, minúsculos. La fuerza de su flow, para mí, sin músculos. Por ahí me comentaron que practicas vampirismo, que ahora te llamas Edward y que el rap es tu crepúsculo. Que ahora ni siquiera ya quiere ser freestyler, pues se enamoró de Bella, que es mi verga entre sus muelas, ya puede chupar su sangre. ¡Hey, esperen! Si este pinche monaguillo hoy odia la religión, es porque un padre muy cachondo le aplicó crucifixión. Cuando iba al catecismo, fue cuando lo violó, y en su primera comunión, él no recibió la hostia, recibió un condón usado, el mismo que ellos usaron una noche anterior. Me cae que el pinche pime sí se pasa de pendejo. Me prometió el mejor gallo y me trajo puro pellejo. Ahí estuvo el primero, gente. Tu disco da vergüenza, güey, trabaja en eso y punto. Si lo tuyo es el freestyle, entonces el rap no es tu asunto. Tu rap es obsoleto, mi rap es absoluto. Soy el objeto en el sótano que escondían los adultos. Soy la máscara del caos, el agente de la muerte. Si hoy te hubieran secuestrado, hubieras corrido con suerte. Subirte al escenario fue meterte al matadero. No pienso dejar ni el cuero de este puerquito valiente. Este no es tu oficio, es hora de que te des cuenta. O vas a ser el Mr. Hat de la generación que entra. Triste desenlace de quien no es lo que aparenta. Vive en rentando un disfraz hasta que no hay para la renta. Saliste en sabadazo, qué culero. Te metiste mierda en las bolsas pensando que era dinero. Te vine a desollar pa' que lo vea el público entero. Si le quitan el disfraz es tan tierno como un cordero. Y un carnívoro, o una víbora. Mínimo te vas a terapia y vives a base de píldoras. Todas tus canciones son solo la evidencia de una etapa confundida de tu puta adolescencia. Yo tengo más flow, tengo más punch y más presencia. ¿A quién se le ocurrió que podías darme competencia? Me causas una profunda indiferencia. Pide una disculpa y lárgate por respeto a la audiencia. Estoy. Que me pongan al siguiente. No ganarías ni un debate contra el puto presidente. Tienes que admitir que como tú ya hay suficientes. Van subiendo por chuparla hasta que meten los dientes. Yo
Otro tipo de artista, le hago la guerra a los toys y le hago el amor a la pista. Adictivo como el cristal, doy miedo como el dentista. No entiendo si tu rap es homosexual o activista. Mi rap intelectual, igual estas porristas buscan fama en los estilos que hicieron otros artistas. Yo trabajo solo como un puto carterista, y si te pones contra mí se me quita lo pacifista. Yo leyendo un libro, él no sabía que era eso. Me lo preguntó con un tonto tono, confeso. Yo le expliqué que un libro era un arma hecha con los sesos, y me dijo que esos se los vendió por 500 pesos. Eres un rapeas como yo eructo. Tu estilo está con mi mierda fluyendo en el acueducto. Eres un comediante, se ve en tu videoclip estructurando el rap más fácil, vestido como albañil. Yo hago estructuras más duras, causan fracturas severas. Si vieras, las tuyas no se asemejan siquiera. Cantas en la bañera, yo rapeo en la coladera. Este 7 mesino vino de escalón en mi escalera. No entiendes que real significa de a de veras. Hazte municipal o ratero de carretera. Te vine a torturar como el mes a una quinceañera. Voy a hacer que lo de Leptos parezca la primavera. Tengo la mesa, un asesino en serie, tú una quinceañera con coraje adolescente. Yo hago el rap más hardcore y apenas ando en los 20. No es lo mismo ser constante que rapear constantemente. Lo más que me causa son caries en los dientes. Te vine a masticar pa' deleite de tus parientes. Estás en el movimiento, pero no eres referente. Eres relleno en los eventos y son cosas diferentes. ¡Hay ruido, no hay ruido, cabrones! ¡Que yeah, me escuchen! ¡Yeah, yeah, yeah! ¡Yeah! ¡Yeah, cabrones! Yeah, ¿lo huevo, tienes cabrones ahí, Iceman? Quiero que escuchen todos, mi gente, ¿ok? Dice... ¡pongan atención! Hay escuelas del hip hop donde existen profesores que se agarran de bajada, no imparten bien las lecciones. Yo solo soy catedrático y alumnos no me quieren. Exijo demasiado y en ocasiones me temen. Todos quieren este profe buena onda que no enseña a tomar clases del doctor que es experto en la materia. El público prefiere al que debutó en combate con una batalla buena y con un flow de primate. Este es el round 3, la probada del pastel. No pierdo carismático, nada más lo trae nivel. Claro que sí, mi rey, esto le va a doler. Su culo dará mil vueltas sin ser del Circo Soleil. Tú no eres ni rapper ni poeta, no eres hardcore. Líneas muertas en la droga, si es que yo le juego al narco. Voy a agarrar su culo, molerlo como pan blanco, pa' que todos mis junkies se lo inhalen como talco. Me acabo de inhalar sus rimas. Esa mierda no es droga, esa mierda es harina. Y aunque siempre ha conectado polvo, piedra y María, no ha podido conectarme ni una puta buena línea. Vas a acabar ejecutado. En Facebook comentaba que lo tenía ganado. En sus publicaciones, parándose su rabo, hizo mucho pedo y terminó cagando aguado. ¡Te felicito! Veo que has escrito tanto que vas por el cuarto disco. Hagamos una fiesta con fogata y malvaviscos. Lleva 4 maquetas y no sale del distrito. Yo con un material que no es triste ni amargado, me agarró el país y me llevó por 15 estados. Saludos para los errantes, para el Dedos de Cancún, para Alexia, para el Drax, el Owner y la Morgue Crew. Son gente que a la fecha no has conocido tú, pues solo vas de relleno en una propa de tu crew. Para los yucatecos, para los campechanos, para Padre Anderson y para Estilo Urbano, el Charlie de Guerrero, gente de ritmo urbano, la tropa de San Luis, puros homies alocados. Jamás olvidaré cuando los vergazos se armaron. Este pinche aputarrado no hubiera tirado paro en cada rincón y en todos lados. Háganlo entender que no todo es de fe y estado, que existe una escena nacional, la misma que esta noche hoy lo verá llorar. Te hubieras traído algo más que tu poesía, pues me tragué tu orgullo y tu maldito autoestima. El hoyo quedó tan grande que no hubo alternativa más que traer 10 peritos expertos en su vagina. ¡Ey! Y no me rindo, te juro que no me rindo. El beat me lo puso el golpe, yo el madrazo de Kimbo. Si hablamos de tus defectos, hablaría de tus orejas, tu voz del perro Bermúdez, tu cuerpo de la güereja. Y no me cuadra, en serio no me cuadra. Respetaba tu trabajo antes de la batalla. Con juguetes mi alegría trajo explosivos caseros. Yo dinamita rusa que cambiará el mundo entero. Tuvo que meter a capela en todos los rounds porque con beat no clava ni un punch, mi carnal. Pero miren. Ajá. Esto es XL. Qué mano, si me ayudan, que es el último. Ajá.
Yeah, quieren pinches flows, no, mira. Yeah. Eres la mierda más grande que mis botas han pisado. Y el MC más pequeño que el hip hop se haya encontrado. Eres otro estúpido típico del estado. Yo del estado de México, el rap más elaborado. Lo tuyo es suavecito como el porno de la tele. Me vale verga el tercero, mis tres rounds son XL. Esto no es un recital, pero traje poesía. Y él me vino a hacer un oral, aunque esto no era una orgía. Él ha probado dos drogas y ha follado dos veces. Y ha ganado dos eventos de freestyle en 30 meses. Yo he probado 30 drogas, me he embriagado 3000 veces. Y ni en mi peor borrachera digo tus estupideces. Tengo el camino enfrente, pienso andarlo. Soy el MC del futuro, vivirás para aceptarlo. En la próxima edición quiero batallar con el diablo, porque estos MCs de cuarta no saben de qué les hablo. Tus metrallas parecen de un merolico. Si me quieres de tu seguidor, mejor vende perico, porque con tus textos no convences, me explico. Porque usas de pasatiempo el género al que me dedico. Este puto lo crucifico. Soy el soldado encargado de los clavos y el martillo. Sanguinario cual templario, un corsario en el escenario. Pensaron que era adversario y le hice lo que a un cigarrillo. Ah, estás para llorar. Tienes el carisma de Barney y yo el de Pablo Escobar. Mis letras son peligrosas, igual que el fondo del mar. Te metiste con el Kraken sin aprender a nadar. Knockout técnico. Hubieran subido un referee. Tengo la precisión del francotirador de Kennedy. Voy a guardar tu cabeza en la gaveta de mi refri. Aunque tu cuerpo sin ella no creo que sea más imbécil. ¡Esco! Tómate esto muy en serio. El rapero de la tele, el rapero del milenio. Un demonio como Hellboy, solo me limé los cuernos. Voy a hacer de este círculo el séptimo del infierno. Gente tan idiota solo triunfa en el gobierno. Como nunca abierto un libro, cree que son solo cuadernos. Ponerme contra esto, en serio no se vale. Su video más visitado es donde hizo el Ice Bucket Challenge. Le iba a dar dinero a los niños del Teletón, en vez de dejar mensaje en una jodida canción. Qué mierda que hoy en día donarle a una asociación sea herramienta de estos putos para hacerse promoción. Yo escribo lunes a domingo, 6 a 6 no hago otra cosa. Yo no soy productivo, lo productivo es mi prosa. Mi rap radioactivo por sus rimas y otras cosas. Y tu rap aburrido como tener una esposa. ¡Ah! ¿Querías flow showman de cuarta? Tu sarta de palabras yo la tengo en el sartén. Yo soy hardcore nivel gel, tu otro charco en el rondel. Su madre limpiará mis botas cuando termine con él. No soy vegetariano, marrano sin nivel. Un escenario redondo, solo le faltó el mantel. Trabajas en un burdel, vives en un motel. Suicídate en Navidad y hazte noticia por un mes. Tu cabeza llena de mierda como un establo. Mi cabeza llena de hierba como mi patio. Mi boca es un cañón, cabrón, mi arsenal es amplio. Tú traes una resortera rota en medio de los labios. Es de los que gritan pa' que el público se asombre. Cosa que no hace falta cuando tienes voz de hombre. Lo de hablar de mi grupo es donde los putos se esconden. Pues saben que el trabajo es lo que me ha dado el renombre. Soy el primer MC, el octavo pasajero. Voy por mi cuarto CD, tu antier sacaste el primero. No te apures, ñero, si sacas otro no lo quiero. Si con un beat uso libre y se mierda su disco entero. Yeah. Yeah. ¡Ruido para Prof! Mira, ya casi no respira. Él pensaba que ganaría porque siempre en la agonía por un rato se delira. ¡Qué tontería venir con tus porquerías! Te hace falta más colmillo y libros de filosofía. Yo, y de poesía, bro, ¿cuánto te encontrarías si solo un maldito día fueras a la librería en lugar de al café internet a descargar pornografía? Un consejo, deberías formarte un criterio antes que una discografía. Estás de más, compañero. Debajo de mi manga un as más, debajo de tus pants un liguero. Sangre en tus encías, tu presentación vacía, tu reputación perdida en medio de mi cenicero. Yo antes de vender mi disco le vendí mi alma al tintero. Tú para vender el tuyo tendrías que ver a un santero. Lo vieron. ¡Qué decepción! Dijeron. Subieron a un bufón porque ya no tenían raperos. Eres falso y popular como la enseñanza del clero. Tú sigue vendiendo ropa, déjame a mí el lapicero. ¡Quieren flows, niggas! ¿Y un what the fuck a media línea? Mi estilo se parece más a una tostadora en latina. Te voy a electrocutar, carnal, la muerte es mi vecina. Y yo le debía este favor por no matarme en la cantina. Eres la puta de la esquina.
Yo soy la punta de la espina. Hoy dormirás con una dama a la que llaman la Catrina. ¿Eres del canal de Chalco o del canal de las estrellas? Tu nombre saldrá en la radio solo si un día te atropellan. ¡Ahora sí, pinche ruido, cabrones! ¡Puras bueno. líneas muertas! ¡Yeah, yeah! ¡Yeah! Ustedes saben que Prof es del crew de Líneas Muertas, ¿no? Entonces, le traje su canción favorita y todos vamos a cantar el coro que dice ¿qué monstruos son? A ver si es cierto, ¿no? ¡Dale play ahí! ¡Vamos a divertirnos, gente! ¡Homero, ya está el café! ¡Qué bueno, porque ya tengo hambre! ¡Las manos en el aire, así! ¡Todos de lado a lado, carnales! ¡Hey! ¿Sí lo han escuchado? En una noche oscura de terrible tempestad, allá en Sacazonapan empezaron a gritar. ¡Vete a bailar, güey! ¡Anímate! Los tenebrosos Frankenstein y Blackaman comieron quesadillas. ¡Y todos dicen! ¡Qué monstruos son! ¡Líneas muertas! ¡Qué monstruos son! ¡No los escucho! ¡Qué monstruos son! ¡Y el pro! ¡Qué monstruos son! ¡Qué mal! ¡Ya, quita esa madre! Esto es mi round XL, carnal. Así que ponte chingón, Gia, escuchen bien, dice. Ha comenzado el terremoto y no sonaron las alarmas. Si tus líneas están muertas, yo sería un cazafantasmas. Detente, escucha el ruido de la gente. Esta batalla va a estar chafa, son estilos diferentes. Lo sé, y para mí eso es excelente. Nunca me he cogido un muerto y hoy sabré lo que se siente. Puro rap, eso completo. Vas a maldecir el día en que te vio nacer Gepetto. Es neto, me voy a comer su ego. No sale del cascarón y ya le quiere poner huevos. Vas y chingas a tu madre, nada más no se siente un culo, cualquiera le gana al Lamer. Y ese es el detalle de este raperín, que su rap de horror son cuentos de Gasparín. Underground hasta la tumba, ¿a quién quieres engañar? Si los libros que has leído son libros pa' colorear. Vas a llorar, lo voy a lastimar, que llamen al doctor, tiene una fractura anal. En tu tumba dice rip, en la mía va a decir rap, pa' que veas que no soy culo, yo pago tu funeral. Un gordito carismático lo está haciendo llorar. Eso sí es una vergüenza para ti y para tus fans. Mi batalla contra el Eptos, la neta, me hicieron foul. Una semana antes me dijeron, son 3 rounds. Hice lo que pude, pero eso ya no interesa. 6 meses después, que cogida le di a Lézar. Speed no lo grabó y aunque sí hubo testigos, ellos no van a aceptar que un hombre se coja a sus niños. ¿Y tú pa' dónde vas? La putiza aún no termina. Tú y tu pinche crew de raros, y una vez que me hagan fila, les voy a dar masa y no va a ser para hacer tortillas, pues tu máquina de churros me sirve como alcancía. En Facebook me subestimaron, se pasaron de culeros. Pero eso ya no me afecta, yo ya sé cómo es el juego. Dijeron, profe es el más verga, profe es el mero mero, Líneas Muertas es la droga, pero Esco es el veneno. Te tocó ser el pez gordo, el que fácil calla al anzuelo. Te vas a ver pendejo y más pendejo que el Canelo. Porque a diferencia suya, tú sí besarás el suelo. Le dejaré el hocico más chueco que el niño Suerox. ¡Menonita! Te estoy partiendo el queso. Si pierdo no pasa nada. Pues el 80% decía que me harías cagada, que me ibas a dejar hasta la cola dilatada. Y la batalla es más sencilla que jugar al Candy Crush y pasarte 2 niveles con vidas ilimitadas. Competir con hombres cultos sí es un verdadero reto. No con pinches fanfarrones que solo te leen el prólogo, ni el puto machetearte prefieren comprar el metro. Ahora entiendo por qué tu disco se llama Amarillismo. Drogas, muertes, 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 y terminas concluyendo que el pobre material te suena todo a lo mismo. Eres un chaca de chacas, si te lo explico sencillo. A lírica inversa le robaste todo el estilo, el flow a rap post-mortem. Dime qué pasa contigo, si el rap se trata de ser único, auténtico y creativo. Eres un máximo poeta. No seas exagerado. Boca Floja nos decía que era revolucionario. Ey,
Fermín Cuarto, ¿dónde terminó haciendo rap cristiano? Por el bien de la cultura, deja de mentirle al rap, que es justo y necesario. Oigan ya, que soy un pinche comediante, entonces le respondo sí, porque enfrente de 2000 me acabo de burlar de ti. ¡Un aplauso, cabrones! ¿Quién ganó? ¡Esco, prof! Yeah.